Fäärɛ wä däk tëë däk kɛ kɔn ram mi däk ram mi däk. Tha̱a̱ŋ kɔn däk kɛ kuɛ a kɛ dhɔm cɛ ca̱ŋkiɛn. Ca kɛ dhɔm mäni cuaatdiɛn mäni cɔwnikiɛn. Ci jɛn wee in däk ci ɛn däk kuɛ a dhɔm. Ci ɛn däk kuɛ a dhɔm. Ti kɛ däk bä mi go̱r mi go̱r cɔw bä go̱r kɛ go̱r mi lor kɛ ji̱. Ɛ wä luŋ yɛ rɛy luŋ in rɛy community ɛ mi go̱r yɛ. Luŋ in luŋ kun in la youth ɛ mi go̱r yɛ. Luŋ in kɛ yin bɛl ɛ mi go̱r ji̱. But don't come and sit on Facebook bi na ben abuse. Ey, cua yɛ namɛ lɛ cu cu ten. Kuany kɛ ji̱ kɛ cäŋ ti kuäär ɣän ka̱n boot ala kuäär. Ɛ ɣän kuäär tëëkädɛ. In ca ka̱m ɣä Kuoth. Min cɛ car ɛ bä la̱t bä la̱t. Min ka̱n car cin ɛ bä la̱t kɛ ɣöö ma i̱ car ɛ bä Kuoth jiɔn ɛmɛ go̱o̱r ɣöö bä la̱t. Bä muc kɛ lua̱ŋ bä la̱t. I am the CEO of my life. And CEO of my life. I know what I want. Ŋa̱cä mi go̱o̱rä. Ci nyuur rɛy thɔr biɛl wi̱i̱ biɛ bɛ ruac. Ci nyuur duel wi̱i̱ lɛl rɛy thuɔɔr duel biɛ bɛ ruac. Ikɛ ji̱n ciek riŋ ri̱thä. Ɛmɛ go̱o̱rä ji̱. Who cares? Who cares? England la maar kä cɛ nhɔk bä kä Africa kä cɛ nhɔk bä wä liŋ li̱th. Ɛ ji̱n maar ɛ ɣän ɣän. England la nyi maar mi ci cuth wi̱i̱ leni. Cɛ cuth wa kä dordɔ. It's none of your business. Dee kam yɛn mänä la mänä kɔŋ bänä ruac kä internet. Ëë cua cu tɛnɛ. Ëë cua cu tɛnɛ. Thil thil mi yan kuk. Ikɛ wä nɛnɛ. Thilɛ yɛ cɔw kä Africa. Thilɛ thil ni ti cia ni kɔk kɛ thilɛ yɛ cɔw kä Africa. Thilɛ kɛ kɛ ni ni lat. Cuay ni ruec duŋ dhɔl ni kɔn dhɔl ni kɔn duŋ den jal kɛ ti cɛ cien kɛ gor män kɛ dar. Africa wuni a thin ti wuni wuni. Cɛ rɛ mɛ kɛ wec ti kɔn thin wuni wuni bä ka thin. That man that you can call man. Kari wec wi̱i̱ ni rɔ kɔn thin ti wuni thin. But mi kan min go̱o̱rä jek thin. Kä cɛ min nhɔakä wä jek gua̱a̱r diɛn. Ci ciök dee yɛn kɛ ciek cu wä. Kɛ ka̱n ciök yɛn kɛ ciek cu gɔ̱r. Te kɔn lueŋ rɔ wä raan mi cie mi bi thär. Cu lät. That we good. Mi bi thär cu lät. Jɛn dee ŋuɔ̱n in dhin wä bi jɛn i̱ ben a judge. Cɛ lät. Mi tëë wadu mi go̱o̱ri bi luäk ram ya bi kä live video. Ŋak nyɛ ŋa̱t. Cin go̱o̱ri bi rɛ cɔw kä Africa mi cɛ telephone bäl kɛ yɛ. Instead of yɛn a ben kuth kɛ kɔn nɛni kun ŋäc yɛn kɛ. Cɛ lät. Ci jɛ ŋua̱a̱dɛ. Kɛ kɔn män wä kɔn dial cuɔn inyuurä. Dee kam yɛ. Cuay ni nuŋ ala topic. Ma naŋ riwdan dial jur mi. Ɛ bɛ ciɛŋä. Dunan wuur, wuur kɔn tik kä kɔn dial. Tik wuur kɔn ni jɛ kä. Wuur kɛ wuur, wuur kɛ wuur. We all in the runs, looking for a way to survive. Ciep jiɛ guɔ̱ɔ̱r min ŋɔa jɛ kɛ jɛ, ci jɛ guɔ̱ɔ̱r in dee ŋɔc kɛ jɛ. No. A kɔr ci ben ruac kä Facebook. Ɛ bi ciek ɛ nɔk rɛy thɔr biɛl kɛ nɛn wan. Kɛ wan jɛ kut. Kä kɔn nɔr in dɔ. Cɛ lät. Lät is for the lät ni business ko. A kɔr ci ben ruac, welcome Nyagor. A kɔr ci ben ruac kä Facebook. Thil ram mi ca kuany la kuäär ŋak. Jiɛn gaatku kɛ wee in ci jek jɛ bi gaatku jiɛn kɛ jɛ. Go̱r cɔwku kɛ wee in ci go̱r bi cɔwku go̱r kɛ jɛ. Ɣän bä, the same thing here. Cieth ben jiök wan kä liŋ di̱t ni cɛ wä kä liŋ di̱t ni. Cieth ben jiök wan tɛt kuɛ yɔw tɛt. Cɛ lät. Malɛ mi gɔaa nyam gɔaa. Good to see you man yac. Yɛn mɛn lɛ rap bän a kuany la kuɔr kä Facebook. Mi tëëkɛ nyimuɔɔr mi go̱o̱ri bi luäk. Mëë nyan kä puɔ̱ɔ̱n. Yɔn ber kä live video bɛ ruacɛ. Lar ciötdɛ. Video dɛ mɛ wëë kä ram mɛnɛ. Kɛ ɣöönɛ, kɛ ɣöönɛ, kɛ ɣöönɛ. Mi cɛ gaat kɛ pa̱r wec kɛ relationship Africa. Kän mänɛ kɔn gaat kɛn pa̱r wec. Ŋuɔ̱t ɔ mi nɛy rɔ. Pɛy ni bil kɔ. Thilɛ mi dakä ko̱r ni kɛ Africa. Cɛ ni wä go̱r cɔɔn ti. Kän ni yɛ käp kɛ käcä. Wanɛ go̱r cɔɔn kä Africa. Kɛn ni yɛ kɔn käp kɛ käcɛ. Ŋot ɛ bä wun nɛɛnɛ dɔ̱ŋ go̱r yɛn ɛ gua̱a̱ bä. Cɛ rɛ kɛ distant relationship. Kä ŋot ɛ ku yɛn kukɛ benefit kä yɛ kä ku yɛn benefit kä kɛ. Komi ɛ ben ci yɛn nöni mith ɛ free. Tɔɔcɛ free wec cuɔ̱ɔ̱ŋ free. Bi moc ja̱th ɛn ben jɛ kut. Yɛ wä yɛn wä kuɛn. Ɛn bi yiëë kɛ sɛɛ bikɛ kueŋ thundukni. Bi bi̱i̱du mi bo̱r kɔk cin bi ɣöl jur. Tuɔɔk ɛmɛ ɣɔ̱k tuŋ kuɛn kɛ yɛ jäk yɛn kɛ Africa. Kɛ yio̱w gankun kɛn yio̱w pua̱nynikun. Ɛ difference köl ɛmɛkɛ. Ɛ what difference köl ɛmɛkɛ. Min go̱o̱rä bä la̱r yɛn in la bä kɛ la video bia na bä ruac. Dhol ci go̱o̱rä kä Messenger. Kuɛ screenshot. Bi post. Bä kɛ ciöt anɛn. Bi lar ɣän ba kä wec a go̱o̱rä ram mɛnɛ. Bi ruac by all means mi go̱o̱ri ji̱. Cuɛ ɣɔw kɛ li̱w ben ruac. Mɛ tekɛ lër in di̱t in ci lër chronic puɔ̱nydiɛn. Cikɛ relationship obviously bi ɣɔn. Tha̱a̱ŋ män lo̱k kɛ long distance kɛ ɣöö cikɛ dee survive ti wuni. Tha̱a̱ŋ män cɛ lɔcdiɛn wic kɛ kathar nɛn kɛ thil rɛy relationship ni Africa. Mɛ rol mɛ lo̱k kɛn wuni thi̱n. Thil män ti nyuur baaŋ. Cikɛ cɔw Africa go̱r kä cikɛ cɔw rol ti ti cikɛ kɛ go̱r. Cikɛ kuit ka nyuur rɔm kɛn gat kiɛ. Thank you. Lueek kɛ rɔɔdun. A raan wuɔ̱thkɛ la kuäŋ wi̱i̱ kɔamdɛ. Bɛ rɔ ji̱i̱mdɛ la̱t. Bɛ child support ka wa̱a̱ ni pɛy. Bɛ gaat ka wa̱a̱ rɔm kɛ wee cɛ ji̱ kɛ bi rɔm kɛ gaat bi lɛk ni bikɛ rɔm kɛ wee cɛ ji̱ kɛ bi rɔm gaat kɔ. Yiëë ram kɛ wumdɛ. Ɛn mi ŋa̱c jɛ long distance relationship i̱ ciɛn ɛ bi luäŋ. Ciɛn perfect go̱rɛ bi la̱rä. Ɛ ɣöö nyan ciɛ bi relationship mɛ kiɛ bi luäŋ. Thilɛ perfect mi go̱o̱rä ni bi prophesy kɛ ciötdɛ. Ciɛn relationship Africa bi luäŋ. Ɣän bä ŋa̱c. Rɛy lɔaacdä. Rɛy puɔ̱nydä. A kɔr cia ruac. Yɛn män in ci choose in ɣöö bia rɔ yop kä Western world ɛmɛ go̱o̱ri jɛ. Män in ci choose ɣöö bi raan ɛ wä kä Africa. Bɛ naŋ 2 years bɛ wä jiɛk kɛn cɔwdɛ ɛmɛ go̱o̱ri jɛ. Cua ben nyuurä kä Facebook bia ni ruac. I̱ män ci wä kuɛn kä Africa tekɛn, tekɛn, tekɛn. Kɛ kɔn män i̱ gɔw. We are a good woman. Imagine 2 years thilɛ wut a tɔ̱ yɛn kɛ ɣöö ti̱i̱ kɛ cɔw. Ci tha̱a̱ŋ kun a dee luäŋ. Ci tha̱a̱ŋ kun a dee luäŋ. Mani in tha̱a̱ŋ kun a cɔl ɣöö cɔwdɛ kɛ ni̱n dhieec gua̱a̱th la̱tdɛ. Ni̱n dhieec in tëë gua̱a̱th la̱tdɛ bi kulɛ ben cäŋ kɛ bäkɛl yɛn. Bi lɔ dhɔm. Dhil la̱r yɛn män la bä kä Facebook bia män bä ruac. Ŋäc ciekɔ min lätdɛ. Ŋäc ciekɔ min guaak kɛ jɛ. Kuay ni ruac kä Facebook. Mi te raan mi ci ji̱k wä bä ruac, ruac. Cuay na bä bä män ci wek kä Africa tekɛn. Kä yɔ mi ci ni kɛ nööŋ wun kä Africa ŋu yɛn kɛ ben nhɔk. Ala yɛn ben nyiey wi̱i̱diɛn. Mi ciek in ciek ni wut ɛ ci cɔwdɛ kun nööŋ ɛ ci cop rɛy wec. Bia pɔl kɛ ci ni kun bä kueŋ rɛc. Bia pa kur tun tuɔk kun tuɔk kɛ tuɔ̱ny. Bia friendship ni tuɔk kɛ ɣöö bi na tekɛ friendship kɛ ɣöö go̱o̱r ɣöö bi cɔw ran bi naŋ. Ŋulɛ kɛn ben a gɔw mi cikɛ cop kä Western world. A cia lo̱ŋ ni kɛ ɛ nyuɔ̱n kɛ yɛ. Ɛ nyuɔ̱n kɛ yɛ. Ram luäŋ a tɛy. Ram ciɛ luäŋ a tɛy. A kɔr ci nyɔk ruec kä Facebook. A kɔr ci nyɔk ruec kä Facebook. Puɔc yɛn ma liŋ di̱n. Mi ɣän ram kɛl kä yɛ. Dee go̱r a bä rɔ dap gat kɛ Nuäär. Kɛ yɛn män liŋ li̱n mi yɛn one of you. Dee rɛ go̱r a bä dap kuɛ kɛ Nuäär. Kɛ yɔ̱ŋ ka wa yɛ loc ni kɔn jɔk walɛ all of us. Ni naŋ i̱ ciöt gan ku wi̱du. Kɔn ɛ thur ni kiɛn a mi ba lo̱. Completely cikɛ dee nɛn nɔmɔ li̱w. Mi ɣä ram kɛl. Kä mänɛ ca dap gaat ɛ liŋ li̱ni. Mi thil i̱ gat dɔ̱ŋ gua̱ dɔ̱ŋ mi ci dap kɛ do̱r Africa. Dee plan tok. Kɔ dee rɔ dap gat. Mi bi kula gat du. Liŋ li̱ni te nhiam kiɛn kɛ dee kɛ ti kɛ ci nhiam kiɛn ri buɔy kɛ kä col kɛ. Kukɛ la liet cikɛ nyin ku. Kɛ nyin kɛ wa̱a̱y. Kɛ gaat kɛ wa̱a̱y, kɛ gaat liŋ liet cikɛ gaat ku. Thil i̱ gat i̱ bi kuɛn ciek thi̱n. Thil i̱ nyam bi wä dɔŋ dhɔrɔ thi̱n. Mi ɣän ji̱n kiɛ mi ɣän jiɛn. Dee plan tɔk wä bärɛ go̱r gat. Kɛ raan Africa. Mi bi kula kuɛɛka, whether Jaŋ, whether Tɛt, whether Bar, whether Ghana, whether whatever it is. Bärɛ cɔl Africa. Ala having God with the English. Ci achievement. Thilɛ goal ci achieve. A waste of your blood. And that is reality. Mi bi bi nyuur kä Facebook i̱, she haven't received. You receive hell. Thilɛ heaven i̱ ci receive. I̱ lose ɛmɛ ci receive. Kɛ gua̱th diaal ben bi kɔn dɔ̱ŋ. Bi dɔ̱ŋ wi̱c cieŋ kärɔa to̱ndor. Liŋ li̱n nhian ni kɛɛl kɛ gua̱ndiɛn. Ca bɛ ŋa̱cni gua̱a̱du. Yɛn ma liŋ li̱n ruac kɛ ni kä Facebook di kam yɛ la advice. Tuɔk rɔ däp gaar kɛ ni ti ca̱a̱r. Instead of bia nyuur kä Facebook ruac yɛn män ti wä go̱o̱r kɛ cɔw kä Africa. Dee kam yɛn män ca däp gaat. Ɛ liŋ li̱th ti thil gaat i̱ ca̱a̱r wän. Mi ji̱n am tɛ gat liŋ li̱th kä ti gat i̱ ca̱a̱r. Ŋot ɛ kän i̱ wä blues. Ti plan. But mi dap tuk liŋ li̱th ŋut dee liŋ li̱th nyɛ wec gua̱a̱r go̱r rɔ, go̱r rɔ gat gua̱a̱r. Go̱r rɔ wi̱i̱ kɛɛr. Go̱r rɔ duk i̱ kɛɛr bi dɔŋ to̱ndor. Ba rɔm ji̱ wi̱i̱ kɛɛr. Thɛli ram bi guil. Komi kɛ liŋ li̱n rɔ kɔn thil. Thɛli mi lat. Thɛli mi cua achieve in life. Ɛ waste of your blood, waste of your time. Tuɔ̱ŋ ni wä bir go̱o̱r gat. Kä do̱run mi cɔal i̱ Nuäär. Kä do̱ran mi cɔal i̱ Jaŋ. Do̱ran mi cɔal i̱ Tɛt Bar. As long as Africa. As long as Sudanese at the end of the road. Bi te gua̱a̱th bi wä dɔ̱ŋ ben. Instead of bi a bä bɛl nɛy kä internet. Ŋäc nɛy mi la nɛy. Cakɛ thar a riɛt dɔɔr. Kɛ thok Nuäärä mi wal. Cakɔ wi̱c a luɔc wi̱c. Yɛn cia thar riɛt wi̱c. Cia wi̱c riɛt dɔɔr. That's Nuer language yo. Kom wä ran jɛ wecä. La thar wä dit jɛ wec bi wi̱c riɛt wi̱c. Nhiam di guic kɛ gua̱a̱m di thi̱n. Ji̱n yɛ lat. Yakä drop dɔɔr wä nyinkun. Go̱r rɔ plan B. Cia A plan. Kɔn ŋäcni mi lä nɛy. Ka̱m ni ji̱ yɛn i̱ ruac ni. A läŋ i̱ cia cop kä paradise. Kɛ ti gat bo̱r ji̱ gan ko. Kiɛ gat ko buay ɛ nyuɔl ja̱ŋ. Ɛ kä ji̱n min cɔal i̱ dɔnɛ cɛ lät. Dee ka̱m yɛ yɛn män la män bän ruac kä internet. Ŋäc kɔn diaal mɛ gɔaa, ŋäc ram min gɔaa kɛ jɛ. Pal ruec nath kä internet. Above all, dundun a lul luaac kuɛ cia dee lueŋ kä ship. Relationship Africa go̱o̱rɛ commitment. Go̱o̱rɛ ɣöö ci bi te ci bia lär complete lär bi ji̱n a lär certificate. Kɛ tha̱a̱ŋkun kɛ lär certificate ni. Ci raan 2 day dee naŋ kɛn tɔ̱ kɛ wut. A palä 2 years. Puɔ̱ny 2 month i̱ cikɛ dee naŋ kɛn tɔ̱ kɛ wut. Nɔmɔ kɛ lär i̱ a confirm tin tekɛ certificate ni. Kɛn kɛn i̱ puɔ̱ny kɛ puɔ̱ny tini. African relationship luäŋ a real woman. Complete woman. Ni bi nyuur a bɛ wuɔth kɛ rol yɛ mɛ nyuur a wuɔth kɛ rol. It doesn't matter how long bi cɔwdɛ nɛn. Bi yi̱k nyuur. Ɛn Africa mi tekɛ Africa mɛ yio̱w yi̱k dhɔt. Cɛ bi te di lɔa yio̱ni. Cɛ bi kuɛn rɔ thi̱n i̱ kɛ yio̱w di wɛsä. Kä tha̱a̱ŋkun la bil i̱ wäŋkun. Kɛ nɛn yio̱ni. Go̱r yɛn wun te yio̱w. Wut cieŋ Kuɔth ɛ yio̱w wal. Run mi cɛ lɛ ben kuri cɛ dee lät ɛ ben lät ɛ. Kɔn i̱ den luäŋ African relationship kɔn män thuɔ̱k. Ti ci ciaŋ dhɔt. Kɔn cakɛ ciaŋ dhɔt. Ci nɛy mi̱eth dhɔl. Kä ni kueŋ ni yio̱w nhiam. Kä ni yio̱w kueŋ nhiam. Kä ni tɔ̱ wun kueŋ nhiam. Cia yio̱w kueŋ nhiam. Cia tɔ̱ wun kueŋ nhiam. Kɛ di luɔc kɔɔriɛn. Kɛ problem ni kɔrikun. Ji̱ ri̱t ri̱t run nɔmɔ kam ca̱r. Tɛɛr yɛn nonsense ni. Ni ri pel. Ni ɛn ɛ loser. Bo nyieeny kɛ loser mi dɔ̱ŋ kɔ loser kä. Ti piak kɔ. God forbid. Ɛ loser. Ɛ ɣän loser. Bo nyieeny kɛ cieŋ mi dɔ̱ŋ mi loser kɔ loser kä. For what reason? What is the reason in wa nyieeny kɛ na kɔ loser kä mi lose? Nobody. Mi thɔl wä dee duel jur kä ruadɛ kɛ ciötdɛ. Tha̱a̱ŋ kiɛn thilɛ kɛ document ni bä. Cikɛ stuck. They have no document. Min wa tɛr jɔɔdiɛn cual i̱di. Min kualɛ wä tɛr thin cual i̱di. Dee yɛn a la̱rä. Min kualɛ wä go̱thin cual i̱di. Ɛ tha̱a̱ŋ kiɛn ruat ɛ juɔr raan waŋdɛ. Bɛ ruat kɛ wi̱i̱ gɔmdɛ. Ɛŋu ya̱r yɛ bä? Min go̱o̱ri ram ruat ɛ kɛn ga̱a̱n ni yɛn guic yɛn TV. Kɛ ku bay lɛ thar kɔamdɛ. Bɛ ruat tok. Gaat ka ji̱n ji̱n ɛ wee kitchen ji̱n ɛ that cɛ ku thuŋ ni yɛn. Ram i̱ ram dee bä lɛl ŋu. Wun mi nin ɛ kɛn gaat kɛ ni ni yɛn. Ɛ kɛ wee ca buŋ ɛ kɔaŋ. Cäŋ kulɛ lɔ cäŋ kulɛ ben ɛ duɔr ni tëë ni ŋa dee na luäk. Ram nin ɛ kɛn ciek ni yɛn kɛn gaat kɛ ni yɛn kulɛ kɔn ni yɛn. Wi̱i̱ kɔm ni. What is the point? Ɛ puɔ̱ny cɔl di. Ɛ min go̱o̱r thi̱n. Luek rɔɔdun. Yɛn mankiɛn. Cia cɔcdun mek. We make our cɔc. Cɔcdun cia mek. Ɛn wä bia lat lat ɛmɛ. Cɔcda ci ni mek wä lat ɛn lɛ ni bi ni lat. Okay. Cuay ni ruac nyɔk kä Facebook. Mɔ yɛn ni ruac. Bakɛ ben. Mɔ go̱o̱r yɔ yɛn wä banɛ gɔw. La ni a bi̱i̱ kɛ ciö ran min ci jek bi ruac. Malɛ mi gɔaa nya yɔw. La ni a bi̱i̱ kɛ ciö ran min ci jek bi ruac. Biɛ ruac by all means. Ciɛ thok dee bi liŋ. Okay. Mi ciek min guakä jɛ duelɛ. Mi ciek min guakä jɛ duelɛ. Ala wi̱c muɔ̱ɔ̱n a lat yɛ. Cɛ rɔɔd rit. Mi ji̱n ciek yɛ lɔcdɛ kueŋ kɔr wun i̱ go̱o̱n wun te yɔw ma bɛ ria̱r a thil i̱ cɔw. Ŋän jɛ luaŋ rɔ kärɔad. Bi te duŋ duŋ ti di bi nööŋ wi̱i̱ table ram mi bi jek ɔ. Bi te duŋ mi tɔt bi nööŋ wi̱i̱ table. Western world mi ŋa̱cɛ. Thathin. Ran kɔn ci ji̱ baby, do you have a car? Yes. Do you have a driving license? Bi wee yes. And how many kids do you have? Kuɛn ɛ benefit dɛ min bɛ ben jek. And did you buy a house? Or you live in a government house, or you rent a home? These are the interview here. Ko bɛ tin te ji̱ kulɛ mac kɛnɛ nyin kɛ ko thil ram go̱o̱r kathara. Ni ci jɔ, I only rent a one bedroom with my kids. Already bɛ wä tok. I don't have a car, but I'm planning to get a car. Ci interest drop down already. I'm planning to get my license. Ci problem thun kɔn. You lose them already. Thil wut mi go̱o̱r ciek mi te mi nööŋ wi̱i̱ table. Cɛ dee tuɔɔk. Kä wäl tɔ kɔn thi̱n. Malɛ mi gɔaa thil wut mi go̱o̱r ciek mi te mi nööŋ wi̱i̱ table. Dee la̱r yɛn go̱o̱r dikɛni. Excuse me, wuni nowadays, they need real women. Ram bikɛ support financially. Okay, ram bikɛ support mentally. Ciɛ dap gan gɔra go̱o̱r kɛn man that kitchen. Go̱o̱r kɛ ram bikɛ support kɛ dup ŋuan. Especially kɛ cɛr. Kɛ right now wuni they going through a lot. I tell I cɔw rɛy duël, but I know. Kɛ ta̱kɛ cɔw ja somewhere kä Africa. A lot wuni in the world right now, they are going through a lot. Believe it or not. A lot wuni mi ruac kɔn, they going through a lot. Wut thi ciek bi moc kɛ good advice. Bɛ mind lose. I know. Kɛ ti nyuur cɛ guic ɛŋu lɛ rɔm. A lot wuni nɛ right now time tekɛ thin is very wrong time for them. Tha̱a̱ŋkiɛn ci kɛ kiɛn create by themselves. Tha̱a̱ŋkiɛn ci war a war tekɛ thin kä country ni. Cɛ kɛ traumatize. War män thin män ci kɛ rɔ kueŋ thin. War cal kä fuɔn nya thin. Too many war is going on kɛ wuni. And that is what I know for sure. So dee lar yɛ yɛn nyiti, mind your business. Cuay ni ruac kɛ internet. Ɛn cɛ lat clearly. Ɛ ɣöö ɣän cä rɔ lot kɛ wut rol ɛmɛ. Mi te conversation dɛ, mi te Michael Webb dɛ, mi te preach dɛ. Bä ku la thatdɛ kɛ kuän bä ku la kak kuɛ ɣal. Ɛ gaŋ gaŋ yɛ cɔr. Kua ilɛ ka dhɔrɛ bɛ wä kui̱ freedom. Ciɛ nɛ bi la̱t. Go̱o̱r wut mi bia wut mi bi te duɔlɛ. Ni ba ciɛn cɔl i̱ ciɛndɛ. Ciɛn go̱o̱r wut bä ka kuan kɛ ɣal ni ka dhɔr biɛl. Ciɛn dee la̱t. Mi go̱o̱r a tɛk wɛy bä kä McDonald. Kä drive through. My food order kä window. Ba ka̱n. Ci wut kuan bi order duëlä. Kɛ ɣal ni kä. Ba ku la thaal. Kɛ weekend ba ku lɔ drop ciëndɛ, ba ku lɔ tekɛ good time ciëndɛ. Pɛnɛ kä Sunday ya däk piny bä luny dhɔr. Cɛ kuan bä kap kɛ thor bil. Go̱o̱rɛ cɔw ni bä thaal a bä tul bä thɔl dee ŋuɔ̱c gua̱a̱n tha̱t thi̱n. Ciëndɛ. That's what I'm looking for. Cɛ dee jal kam ca̱ri kɛ thɔr biɛli kɛ ɣal ni. I̱ dieth ɛ kuan i̱ nööŋ kɛ wun i̱ dhɔrikiɛn. God forbid. Ci kɔn diaal dee luäŋ ɣän deth kuan kɛ ɣal ni. Lot rɔ kɔ ji̱ lɛ ni. Ɛn ciɛn ɛ dee lat. Go̱o̱rä wut mi te dueelä. Ba cɔl i̱ cɔl nyan ciëw. Cien go̱o̱rä cɔl wun i̱ tɔ̱ɔ̱c kɛ ya kap kuan gɛ ɣalɛ. Bärɛ kulɛ wut i̱ ti yɔ cakɛ wä rɔ buul kä wol bɛ ŋä deny bä deny. For what reason? Män in jäl kɛɛl kɛ cɔw kɛn leny kɛn i̱ kɛ ŋu? Män in nyuur ciëëni kɛ cɔw kɛn leny kɛn i̱ kɛ ŋu? Min di wee cuun ɔ bä kam ni kuan kɛ ɣal ni kam ni thɔr biɛli. Kɛ thaadi. Kɛ thaadi. What for? I will not do that. Mi jɛn ɛn go̱o̱r yɛn lueek rɔ. This is my message.